Үйэ саас тухары иллээхтик ыаллаһан олорор, сирдиин-уоттуун майгыннаһар, бэл саҥалыын, дьүһүннүүн дьүөрэлэһэр, майгылыын ханыылаһар Таатта, Чурапчы улуустара уруулуу ситим өрүү да бөҕөргүү, чиҥии турарын туһугар бу тэллэх баттаһа сытар улуустар дьоно-сэргэтэ былырыыҥҥыттан үлэни өссө күүскэ туһаайаллар. Былырыын сэтинньигэ улуу байбыт Былатыан Ойуунускай күн сирин көрбүт күнүгэр чурапчылар Тааттаҕа улахан бөлөҕүнэн тахсан, күүрээннээхтик этэн-тыынан, үлэни-хамнаһы билиһиннэрэн, итиэннэ киэҥ атыы тэрийэн, дьоро түһүлгэ төрүттээн, сэргэхситэн барбыттара. Оттон быйыл кулун тутарга Таатта дьоно алгыс тылбытын көтөхпүтүнэн Чурапчыга ыалдьыттаатыбыт. Таатта күннэригэр айар дьоммут үлэлэрин быыстапката ааны аста. Бу көстөр Чурапчы ытык томторуттан икки оройуон чулуулара, бастыҥнара уот сэриигэ аттаммыттара. Бар дьонноро саалаахтан самнымаҥ, охтоохтон охтумаҥ диэн алҕаан атаарбыттара. Кыайыынан эргиллибиттэр уонна кыргыһыы толоонугар охтубуттар сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн, саҥа үйэ дьоно бу сиик буолан симэлийбэт ытык дьылҕалаах, төннүбэт эрээри өлбөөдүйбэт төлкөлөөх хорсун буойуттарга махтал тылларын анаатылар, уот кыһыл сибэккини маҥан хаарга хааллардылар. Биһиги улууспутуттан барыта 2170 киһи сэриигэ барбытыттан, бу томтортон аттаммыттарыттан 975 киһитэ кыргыз хонуутугар охтубуттара, 117 киһи сураҕа суох сүппүттэрэ. Ону бу памятникка биһиги 117 киһибитин бу аҕыйах сыллааҕыта бэйэлэрин төрөөбүт алаастарыттан буор куттарын аҕаламмыт манна бу тутан олоробут. Онон хайда эрэ кинилэр эмиэ төрөөбүт дойдуларын гар кэлэннэр хараллыбыт курдук санааммыт турабыт. Онон бу биһиэхэ олус ытык томтор. Таатта арыытынан буоллаҕына Чурапчы этинэн суон сураҕырар. Ынах сүөһүнү, сылгыны иитииттэн, көрүүттэн саҕалаан, сандалыга дэлэгэйин ааһан минньигэс эт-ас хото тардыллыар диэри бары түһүмэҕин кыайа-хото баһылаабыт чурапчылар тыа хаһаайыстыбатыгар сүҥкэн үөрүйэхтэрин көрө-истэ Таатта нэһилиэктэрин баһылыктара Мугудайга сырыттылар. Көрсүһүү биир сэргэх уонна сонун түһүмэҕинэн шорт-трекка күрэх буолла. Анаан анньыллыбыт катокка ыалдьааччылар мустан, Олимпиада чемпиона Виктор Ан саҥа кэрдиискэ таһаарбыт бу спорт көрүҥэр сахалар холонууларын болҕойобут. Эдэр ыччаттарбыт бу маннык кыра бу десант саастаах оҕолорбут киирэннэр сылаай катоктууллар. Ол иһин бу сылаай биһиэхэ бу каток ыраастанар. Ол иһин бу ол иһин бу биһи түөлбэбитигэр биһи көлбүтүөр буолла. Чурапчыга бэлиэр шорт-трекка федерация тэриллэн, үлэ соруга чопчуламмыт. Уостанан биһиэхэ Россия даҕаны Саха да иһигэр тем более бу биһи улууспутугар улахан хайданарар көрүн буолар. Биһи өссө манна билбэппит көрбөппүт сүрдээх элбэх. Ол гынан сыыйа дьэ манталата дьарыктанан үөрэнэн билэн көрөн иһиэхпин буллаҕа дии. Бу күрэстэһиигэ ХИФУ түөрт устудьуона Таатталарын аатын көмүскүү анаан кэлбит. Баайаҕа, Уолба, Ытык Күөл оҕолоро. Кинилэри Григорий Кусатов тэрийэн, мунньан аҕалбыт. Онон студенттар ортолоругар бааллар бу иккис кыһыҥҥы спартакиадаҕа кыттыбыт Егоров Дилов диэн бастакы Тааттаттан бастакы чемпион диэҕэ шорт-трекка ол кэллэ. Онтон бу хаҥа сүүрэ дьэр оҕолор бааллар бүгүҥҥүттэн. Оннотон биһинни бэйэт Таатта түмсүүтүн табыс иһинэн бу оҕолору булабыт. Онно группалаахпыт. Онно урук сүүрбүт оҕолорунан деген киирэр. Отон билиҥҥи оҕо хаҥкыгын сүүрэр оҕо элбэх. Онон сүүмэрдиибит, талабыт, уонна дьигэлэбит. Тэтиминэн кыайыылаах түргэнник баһаарылларынан көрөргө бэрт спорт балачча ыһыыны-хаһыыны төлө тардар. Уолаттар түөттүү, эр дьон тоҕустуу эргиини оҥорон, сыралара-сылбалара баранар. Түмүккэ Чурапчы хамаандата баһыйар, Тааттаттан Дьулус Егоров эрэ инники күөҥҥэ тахсар. Кэнники көрдөххө хаҥкылыыр киһи ыччат элбээн иһэр сылын аайы. Таһайнарылар олору сүр буолута. Инники былааҥҥар бу шорт-трегынан күүскэ дьарыктанар киирэр да былааҥҥар. Ата тренер бар дьарыктыыр киһи бар була дьарыктанам этэ. Тута Боотур стадиоҥҥа хайыһарга илин-кэлин түсүһүү тэриллэр. Шорт-трекка кыттыбыт Таатта уолаттара аны хайыһарга аат былдьаһа туруналлар. Бары даҕаны сэбилэнии мааныта, улууһум туһа диэн санааттан сүрэх эппэҥнээн олорор. Бу сырыыга таатталар хаардыы хаамабыт. Эр дьоҥҥо Архан Максимов эрэллээхтик бастаан, күлүн аллатар. Наһаа тух үллээбэтим, арый спокойно. Уоттарбын кэнниттэн кэрэтэ сылдьан барам ити иккис курукка отрыв оҥордум. Наһаа хайаабатылар, спокойно олус. Кыра класска сылдьан бастаан, алтыс класска сылдьаммын тиийэн күрэхтэспитим уолбаҕа. Ким тренерим ким этэ? Владимирович Кононов диэн хайырдьыт. Кини хайаабыта, кини дьарыктаабыта, онтон бэйэм кыйабаайы. Тааҕам эмиэ хайыр этэ, аҕам эмиэ бэйэтэ хайырдыыр. Осоон биһи туохха хайыры сөбүлүүбүт семьянан бары хайыры көрөллөр. Убайым эмиэ хайырдыыр бэйэтэ, урут эмиэ бэйэтэ улус чемпиона этэ, республика эмиэ баран сүүрэр этэ. Былырыын Лыжня России алтыс месте буолбутум. Туохтары кытары антах алданнар иммар кэлбиттэр этэ. Сон курдук. Өссө биир өрөгөй хаһыытын Вилена Бурцева тоҕо тардар. Уус Таатта орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ үс километрдаах сүүрүүнү бастакынан түмүктүүр. Биһи үс километрга сүүрэн кэллибит. Маннык бастыгы месте болом диэн наһаандык ханаабатаам. Хайарга бастакыбын төрдүс кылааска турбутум. Төрдүс кылаастан кылаастан тохтолоһо хайарда сылдьабын. Боотурутаата Алдаҥҥа баран кэлбиппит, күрэхтэһэн кэлбиппит. Хайарга элбэх мэтээллээхпин, үрбэтчэкэйин курдук. Улуснайга, республиканскайга баран күрэхтэһэн кэлээччи. Тренерим Кошня Пальтет Иванович дьарыктыыр. Онон иннигитин эһиил баҕар Алдаҥҥа үөрэнэ барыам диэн баҕа санаалаах сылдьабын бэйэм. Оттон бу быйыл кыһын көрүнэ биэҕэс көрүҥҥэ былаанныбыт Чурапчы Таатта күрэхтэһиитин. Ол курдук шартрек, хайыһар, биатлон, северное многоборье, хоккей, хоккейы улабы Эллэй Боотурга кэпсэтэн турабыт. Ону ыытыахтаахпыт, ону таһынан горнолыжный спорт, ону таһынан сноуборд көрүнэргэ биһиги күрэхтэһиитин ыытыахтаахпыт. Вилена уонна Архан курдук эдэр саас кэрэ кэмигэр сылдьар икки улуус ыччата күн торумунан төбүрүөннээн олорон ирэ-хоро сэһэргэстэ. Олох оргуйар үөһүгэр сылдьар эдэр дьон хардарыта санаа атастаһан, кыайыыны кыһалҕаны ырыттылар, сүрүннүүр үлэлэрин хайысхаларын сиһилии кэпсэттилэр. Таах тыл бырахсыбакка, өй былдьаспакка, ыччат олоҕу хамсатар сүрүн күүс диэн санаа тула өйү түмтүлэр. Киһи бэйэтэ көннөрүнүгэр бибилис иччитэ уосан бу билиҥҥи киһи бэйэтиттэн хаалан үлэлээтэҕинэ бу идеология идеология диэн тугун өйдөбүлүн билэн патриот буоллаҕына төрөөбүт дойдутун таптаатаҕына оннуттан этэргэ сыспай сиэллээҕи хороҕор муостааҕы эспэккэ бу саха омук кэскилин тугу үлэлиир ыччаттар буолуох диэн түмүгүнэн түмүктээтибит хайа баар өттүгэр ханнык баар улуус биир өттүн дьоҕурдаах биир өттүн дьоҕурдаах буолан онтон бэйэтэ бу этэргэ иксэ билсэнник сибээстэстэхпитинэ үлэбит таһааралаах буолуо дии саныыбын. 2014 сыл түмүгүнэн Таатта улууһун ыччата лучший лучшая молодежная организация структура буолбут эһэ республика киэнэ. Короче, бастыҥтан бастыҥ буолбут эһэ. Этэргэ ыластык эттэххинэ, онуттан холобура биһи опытастарбытыгар, бытта биһи инникитин хайдах бу республикаҕа Чурапчы улууһа инники күөҥҥэ сылдьарга диэбит курдук холобура бу бүгүҥҥү мунньах кэнниттэн сүрдээҕин элбэҕи биллибит. Кырдьыктаан онну иһитистибит санаатыбыт. Олох мин этэргэ дылы бэйэм мунньахха кыттыспатым даҕаны бастыытар мээнэ тыл эрэ биэрдим уонна оттон бу халайааччы Михаил Петрович хайдах курдук кини мунньаҕы ыытар эбитий, хайдах курдук хаҥарар эбитий, бу ыччаттары кытта хайдах курдук алтыһар эбитий, ол наблюдатель көрөөччү быһыытынан көрөн олордум. Ону холобура кини кини улаана холобура именно ыччат лидера диэн лидертэн тутулуктаах буолла ыччаттар хайдах буолаллар оннуттан итиннэ ити өттүтүгэр сүрдээх элбэххэ үөрэнним онно бу Таатта улууһун ыччаттара кинилэр улуу убайдарын наар куруутун өрө туталлар бытта кинилэр холобурдарынан патриотическай иитинэн өйүнэн-санаанан талаһаллар онтон биһи эмиэ Чурапчы ыччаттара бу билигин хаҥардыы үлэлээн эрэр буоламмыт холобура хамаанда хаҥардыы тэриллэн эрэр Оттон Айылгы культура киинигэр духуобунаска төрүт ырыаҕа-тойукка туһуламмыт кэпсэтиилэр буоллулар. Театрга киирэри кытта Тааттабыт айар куттаах дьонун бастыҥ үлэлэриттэн таҥыллыбыт быыстапка тилэри тардыллан, кими да быһа аһардыбакка сэҥээртэ. Оттон төрүт музыкальнай инструменнары оҥоруу ис дьиҥин толору баһылаабыт норуот маастара Алексей Харайданов туох баар билэрин барытын тоҕо тэбээн биир-биир көрдөрөн, тыаһатан көрсүһүү силигин ситтэ. Табиһи бу таатталар бу манан наар хуобут аартыга болла. Ол иһин манан булу булгатта төһөлө элбэх киһи айаннаабыта буолуой. Отуонна бу алаастарга олорор бу быһыытынан эми тылбыт өспүт олох биир дии саныыбын. Ону тол этэгэл уруу аймах буолбуттар элбэх. Билигин сүрүн күүстэрин, өйдөрүн-санааларын олоҥхо ыһыаҕар туһулуур Чурапчы дьонугар маннык тэрээһини биллэн турар үтүөнэн уонна саҥанан эрэ дьайар. Биһи олоҥхобут ыһыаҕар холобура кырыымпаны туһаныахпытын наһаа баҕара сылдьабыт. Онон биһи кулууптарбыт үлэһиттэрэ бүгүн көрөн, сэргээн, сибээһи олохтоон кырыымпаҕа заказ холоро биэриэхтэрин сөбөбүт дии санаатым. Уонна оттон Таатта айар түмсүүлэрин кытта көрсүстүбүт. Үрдээх талааннаах дьоннор бэйэлэрин хоһооннорун, айымньыларын, ырыаларын, тойуктарын кэпсээтилэр, кинигэлэрин көрдөрдүлэр уонна кэлэр өттүгэр эмиэ салгыы маннык сибээһи олохтуохпут диэн үрдээн икки өттүттэн сүргэлэрэ көтөҕүллэн тарҕастылар. Таатта, Чурапчы бас-көс дьоно бу быыһа-арда суох барбыт тэрээһин хаамыытын сүнньүнэн көрсөн, хардарыта туох ханнык санаа үөскээбитин, салгыы хайдах былааннаахтык үлэлэһэргэ толкуйдарын үллэһиннилэр. Бу сөргүтүллүбүт икки улуус көрсүһүүтэ уота-күүһэ сөҕүрүйбэккэ сайдан иһэригэр, Таатта, Чурапчы сыһыана бөҕөргүү турарыгар баҕа санааларын тиэртилэр. Бурдук доҕордоһуу икки улуус социально-экономическай сайдыыларыгар улахан көмөнү оҥороро чуолкайданна. Оннугу да биһи кэтэспиппит, оннук таһыылаах бу договор түһэсиллибитэ. Онон бу договор маннык халгыы үлэлээн хамсаан бардаҕына, этэрим курдук улуустар социально-экономическай сайдыыларыгар туһалаах буолар. Онтон халгыы хайдах маны хайыннарарга диэн темаҕа халгыы холобур нэһилиэк нэһилиэги кытары эмиэ сөбүлэҥ түһэссэн, договор түһэссэн культурнай, спортивнай, духовнай өттүн эрэ буолбакка, ол өттө чуолкай үлэ барыа, үлэ-хамнас өттүгэр тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр, үлэ хаҥа миэстэ интерьер өттүгэр, предпринимательство, бизнес өттүгэр хайдах эмиэ чэ урут социалистическай күрэхтэһиилэр диэннэр бааллар. Оннук курдуктар киирдэхтэринэ өссө көдьүүстээх буолсу, өссө бу маннык сөбүлэҥ көдьүүһэ, туһата өссө улахан буолсу, онон алгыы оннук хардыыларга баран иһиэхпит. 1913 сыллаахха кулун тутар 13 күнүгэр именно Таатта Боотурускай улуустан арахсарыгар эйэлэһии ытын мировой соглашение түһэрсибит эбит. Ол соглашение сүнньүнэн бу биһи 102 сыл олорон кэллибит. Өссө 100 сыл олоруохпут диэн эрэнэбин. Тоҕо диэтэххэ бүгүн көрсүһүү оннугу эрэннэрэр. Дьон-сэргэ санаата үчүгэй, салайааччылар бэйэ-бэйэбитин кытта үрдээх ыкса билистибит. Оттон уонна дьоммутугар сэргэбитигэр дьэ күүскэ тиэрдиэхпит буолла. Талыы талба Таатта улууһун күннэрэ тоҕус томтордоох Чурапчыга кустук араас өҥөнү ыһыахтана оонньуур, оһуор ойуу дьэрэкээнин дьэрэлитэр, дорҕоон кэрэтин кэрэхсэтэр үс түүннээх күн кэпсэнэр, оннук ойуччу, дьиҥ-чахчы таһыччы кэнсиэринэн түмүктэннэ.